Jesus Christa mà tàu cần bù chơi nào lắm nhà nào lắm tên ni ô tàu mà có hoàng ngào ở trong ngào lọc chuyện này dạ phải nàng tàu dạ phải bù ngào mức teman mới lan trái ngọc bù ngào mức alang chẳng có năng ai yang bui tàu teman chuyện này mấy yang bù vòng phong ngon năng Jesus inang lấy hu tàu mầm sơ phải nàng Behold, I come quickly. Tàu mầm se penang. Tàu mầm se penang se hatawa Jisu những thế chú cái ngài bu ngọ nang. Okay. Kadalan atam Jisu ni se pe lakacha, Jisu mầm se pe lakacha. Se isa kama hi balan atam isa kama kunya balan atam isa kama wang dang somok balan ngài bu ngau achi. Ayang boleh Jisu chú cái lấy huya tàu mầm se penang atau ngau ngọ nang. Hibak chame taman yongwan ba Jisu Krista Bethlehem mahu kok ma pu chame payang ke. Tàu kadok nu te Jisu chame payang ke. Ayang sa ano Jisu ni ma paylak to ngọ nang. Ni ma paylak to ngọ pu ma awang pa paylaka kadok nu te ya lok ye pai kalak hayang bui wang hotan ngoi achau lan pong te hai yu kalak okay hado auyen Jisu Krista ma yenni bu tau yang liango bulan Jisu nyawang wing vai wang tang mo bu yu wan te yang ye bu achau lan hayang yenni bu tau yang ayen mo ngok bu achau lan moi lan cham se ya ha achau ka ye wo ye wang ho tan te ngo ye wo ye elak ayo nga Jisu wang dang mo bu achau lan pong te yu bu wang ho tan ngo ye ngolak ha do Jisu fai achau ya ha ka ye ho ne tam lak ayo nga tau ba nyoi mo bu Jisu achau lan khong kim wo ye nga ano wang dang te ong lak ayo nga wang dang te ong lak chừng nè Jisu achau lan với nó bay bùa wang yong wan ba wang dang mo bu yu lak sa ka ting khak nyan ngọ nang ke awang ba ti sa afong pali aleng pan mo ma yong wan ba alo nyoi mo bu chi wang dang mo bu yu lak hang nè achau lan với tay lak chừng nè se chon afong pan ma pali aleng pan ma tan ma ngau cha ngọ nang tàu no man khá lệ ya ang lak tàu no man khá lệ ya ang lak no man dang tàu lệ ye lak hay yang tàu no man ya tai lak hay yang tàu amakan mango tàu kan ma no man apai ngọ lak khá lệ ya ang lak chi bua meaning hang si lep puang si taman naka ka dok ma naka Kristan lan konyak ka dok ma konyak Kristan lan da awiyo sang na pong ni jitam ang ching na tamana 90% Christian ka dok na myang bu ching na se taman da aw sang ni jitam cha ayang bu ka dok nyu akan be ma Krista da myang balan yen ni bu ka talan Kristan lan da yamyang balan na sausi na tampu sang na tampu sat pu toi bu yop nok myang wen bu pu ye kemba ngok pu hadaulan yop pu ngawung hadaulan kadong nyu ngok pu kawang yising balan na sausi na tampu Kristalan sat pe yong pu eman yop pu kawang na chainang tau ching na Jisu pu tau noman kha le ha ka yang lakacha tau le ye lakacha ayang tau noman aphai tai lakacha se hatau yang ke ayang bui hatau lai me achau lai me nyan ang bu it ang bu ngau aw chol lakai hatau ngau chon ngo bulan Jisu Krista yen ni bu ya yang ating lak bu ayong phai lai si ba ma achau lai ngo bu kia aw yen hatau chon ngo ya bai iman ching ne yo ong mu man ayong ngo lak hatau mu man ayong hang si se kama iman tui sâu ki iman tui sâu ya phan ma amay ling balanta amay hayang amyang ling balanta amyang sa hadaw falak chừng na Jisu ma ngọ nang se yang ke okay taman yen yang ngọ balan chừng na hadaw ok pu nge bu ni
ayang kadok nyu tang ma okpu ngeya mikti siwa ma chaile yang wang dang do ong buni taman haulak monang to kai yenni bu tau yang libu lan yang ye bu hai yenni bu tau yang mali ba yen ngo bulan mik matam ma chaile yang adawa ya chau kai woi in wang dang ma jisu vai haulak tàu cũ ba ki bay lạc chuyện năng kì chỉ số bộ ngáo à à ta đã ngay bu à phong lim à lim lim đó là vấn đề tàu cũ ba ki bay lạc hay là tàu ở bờ bay lạc cái tàu ba nhị à nomination tàu khi cũ ba là nóc tàu bay bùa tàu nhị tàu ya hasen ba chỉ mà bay cái những gì hay là bơi móc sẽ bay năng vậy thì tàu bu hiệp mà cũ ba ngõ năng sẽ sinh năng hay là bơi ở bờ bay lạc cái gì sinh tàu khi bay yang nóc mong ngõ bu kada da wong pung ni chebu toy nan ya tai lak chingna che ayang boy khun hei kim sing hei ngin toy nyu na na hange samai bu bai hatau ang bu hatau ya tai lak chingna ku balan pai nang chi su ku ba ki ka dok nyu da pai so me khun hei kim na au hi ngol lak se sing nyu ngin nyu na au hi ngol lak se yen ni ang ngo bu ka talan yen ni ang ngo bu ayan lana chi su se so me toy nyu khun hei kim ngo lak atau yenni yang bulan ya tailak hayang tự bulan khống tem bua wong pung achi bulan anulan hai tau lak ten kai ching nyu de ong lak ching ne au yen ni mo sâu nang wang tang de ong lak ching ne sa au yen chào ngọ nang ke ni sâu bu de lep bu yoi ai yen chào ngọ bu tau de lep nang tau kai ha tau me ata da ngai bu afong ta phải mình nhỉ anh pan mà beli mà ngọc bu taman li nhỉ sâu yang phải thế sâu yang phải thế yang bu kia taman chào yang phải thế chào yang phải thế chào sẽ chào sẽ nhỉ chế sẽ mặc ya pa ba taman ngọ lắc chừng này ya ha mà atau taman sinh hạ lấy hu tàu mầm sẽ bay nang ada ngai bu afong ta phải mình nhỉ hay yang anh nhất mấy yang ke tàu mầm sẽ bay nang sẽ ayang pan menyi menang tàu mầm sẽ bay nang ayang tàu bay bua khen đặc cả ta li de yo túi sâu ya pan mà yo túi sâu ki khen đặc palak hado apai ngọ nào trên này ke tàu khay mà yen ni ang ngọ bulan chừng na pa muhe man ngao lan ayen ayang yen ni bu ngọ bulan chừng na pa sa chi mong lep lak chance hi paka yanang mong miang wang yak ya pan tàu lak ngonang yung wan pa angan along fei anu kadok ni ma wang lam lak chuna anu pai kalak atawa asaya afong tali hayang aling pan mengonang tawa hatau ni subu ba lim awang pa pai bu pelhem ma pai bu ni subu ba wang phom ma pai bu wang phom ma pai yang achawlan voi in na wang tang ma wang bang nit ngo do yang wang bang nit over solak kai kadok nu da ya lok ka pai lak atawa wang lam lak chuna pai lak atau enang tau khai mẹ taman ne hatau ngau taman mong ang ha yen ni bu tau bulan ne hange bu si atau mẹ ating mẹ tau mam se pai nang ating mẹ tau mam se pai nang ata da ngai bu ta phai mẹ ni aling ta mẹ ibua hatau ngau lan au ya pai saki fa ya pai tau ba enang ating mẹ tàu mầm sẽ bay nang tàu khi chỉ số bay lạc sẽ bùa ya bay lạc ngay bùa chi mu enang ating mẹ tàu mầm sẽ bay nang surely I am coming quickly surely I am coming quickly tàu khi ating mẹ tàu mầm sẽ bay nang cha awan de yen ni yang bulan hangai bu si yen ni yang ngộ bulan bùa mana chan nang yung wan ba jisu pai ke mong yu sang ba ke yen yang ngo bu ka ta la na yung wan ba pai lak ta mong yu sang pai ke sai nang ke yung wan ba pai ke amen yung wan ba pai ke prelen student la na examination pai lak ta hang ko yete hang ne mong hai mai nang hang che ne ha ta examination ka ya simbalan vai samai se ata ta ngai lak sing nang ayang boy listen the mong yafa balan ne ya yok balan ne ya
examination bay lak ta yo ng nyam nang tau cha le yen ni ang ngo bu kristala ne ya jisu bay lak ta nyam me yete yong wan ba jisu bay ge tim mi so ngot nang ge tawa tim yang ngot nang ge bay ge se nik bu ngot nang amen yong wan ba jisu bay ge surely I am coming quickly amen even so come Lord Jesus ado yen ni ang ngo bu lan ne ya jisu bay lak ta hang ko yete mam se bay ge se ha ke na che nào ayang nya nào lan nang yo tau yo taman yo ha ke yok lak ya yong wan ba jisu bay ge se elak na taman tim yang ngo ya yong wan ba jisu yu wan de no man ayen no man yaha amang yan ang ba khong kimpu tim ang do yong wan bay so yong wan ba jisu bay so ma yaha sa yi chi yaha hayang apum moi ni amang yan ang ba tim ang do sa hataw ngao awang ba Thessalonica afong lem yang aleng ta phem lem ba atau nyan ona to ke wang dang te ya hai ong lak ka chi bu bum mo o mo ong lak na myang bu chu ne li bu la no yang ye bu sia ya hai wang dang ong ne se ka ma bum yang aye bo me ha se bu ayen ngo bu ga ya ba ano mik mat te ka ma yen ni yang ngo bu la ji li bu te chip yin ya ba mik mat te ma chele ong lak la no hango ye chele ha se bu sia yang boy ya hai ye chi ya hai yang apum moi ni wang tang ong lak ngo bu ching ne se yong wan ba chi su yu so ma no man ya hai yang apum moi lan amang yan ang ba yan ang do ha to ngao yang ke to ke taman ayen yang apum tim yang e yu bu tan ngo ha se ha to ngao chai ne tam nang ka wang ngao chai balan se te moi man pha